bahagarare turirimbe tugiye kugara umwanya wo kuja kwakira ijambo ry'Imana. Amaturo baraje kuyasengera kandi n'abataratanga bakomeze batange, ariko uyu munsi ni w'ibyishimo bene data. Bwana sifiwe, Imana ihimbaza. Uyu munsi nawe ubitekereje ukabireba neza ntawe utatamba kuri uyu munsi. Hari ukuvuga ngo tuje mu kinjiro, ariko ku rupfu rw'umuzeyi wacu ni umunsi wo gutamba no kuririmba. Bwana sifiwe. Ejo twakomeje kubivuga, tuzakomeza tubivuga. Uyu munsi turaririmba, uyu munsi turatamba, uyu munsi turasenga dushima Imana. Bwana sifiwe. Ntabwo turi ku munsi w'agahinda n'umubabaro, oya, turi ku munsi w'ibyishimo byo kurangiza neza k'umuzeyi wacu wabonye amahirwe akaba ari umugabo w'Imana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Uyu munsi nuwo kuri Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tugiye gutamba kandi dutambe icyo nziho bene data. Abana babuze barahumuriza nibyo ntitwirwa dutinda iyo gutandukana mu mubiri biragoye, ariko amaherezo yayirakiza. Bwana sifiwe. Imana ihimbaza. Nukuri mureke turirimbe, mureke dutambe, mureke dushime Imana. Imana ishimwe. Mushiremo igisirimba shimure dutambe tuvuga ngo Mana ushima kukugira neza. Imana ihimbaza. Imumpera Imana icyubahiro. Wowe utagishira hejuru tuzi ibyo Imana yakoze ngo tuzatubahata. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Imana ihimbaza. Ariko Imana igize neza ikindura umusaza wacu. Bwana sifiwe.
Utoririmba rimwe. Udotamba niki. Mwongera mubwira Imana icyubahiro. Imana ihimbaza. Imana ihimbaza. Imana ihimbaza. Hallelujah! Hallelujah! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imana uko mwagiye umuntu mwinjira mu kibere. Uyu munsi ni wo kuririmba, uyu munsi ni wo gutamba, uyu munsi ni wo gusenga amasengesho dushima Imana. Ahasigaye reka mbaho umwanya novuga ariko ngomba gutinda n'umwanya wo gutinda uyu munsi no gutinda.
ruhiye nyine gushika sifata mu inzira muragaragaza kwegeranya intebe mwihanganye nta mpamvu baje gusubiza nk'umukunga kugira ngo dutange umwana. Haleluya Yesu. Haleluya. Ariko abantu batazabibuka cyangwa se ngo bakibaze, hakaba ubwo n'ubu abantu bakomeza gutekereza amagambo abantu bari ko bavuga, abantu bakavuga ngo se kweri ibisamahahiko cyangwa se ibi bintu nibyo. Nimba muzi inzira y'ijuru, ibi minsi yose tuzadukora duhora mu bitaramo, iyi minsi yose igira ingingo imwe gusa, ni umunsi wo kurangiza neza. Nujya mu bisirimba byawe ubuzima bwawe bwose ukageza ku munsi wotaha ukiyandavuza, ni ukuvuga ngo ujya minsi yose ni izeru, ujya minsi yose ni izeru. Turagomba bavuga ngo wasaraniye aho bakoze igitanga nyama. Yes. Ariko umunsi gusa ukomeye mu minsi yose twahozeho mu bitaramo tugasengera mu nzuzi, ni umunsi umwe gusa w'amaherezo yawe y'ubuzima bwawe, umunsi umwe wo kurangiza, umunsi umwe gusa ukabasiriyana n'Imana yawe ukavuga ngo nagucumuyeho. Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none ibyo nabagamo ndaje iwawe nshaka kubona. Ngo mu madetaye, ngo ijya minsi yose ngo mu madetaye, urakora amadetaye urinde kandi umunsi w'ibahati wabayeho. Nushaka uzogagara uzigama mu nda, ariko utagize ibahati y'umunsi wa nyuma kwa heri. Tugiye kuzamura icyubahiro cy'Imana, ucurange neza. Kandi hano ababwira ngo mureke kunigana, aho kuvuga ngo ubukasi wanyu muri tere abo hasambi uzukandagira uzusigarisha. Mureke mbabwira kandi ukuri. Ese muzamumva amandiko avuga ngo Yesu yahamagaye ba Petero na ba Yohana ngo bakura ku nyanja arababwira ngo zaragira abarobyi bo kuroba abantu. Gituma atababwiye ngo zabajana mu ikanisa nimushika mu isaka, yarababwiye ngo muzoroba abantu, bazoroba abantu bite, yarabakuye mu mitumba. Hano ahangaha sawa tuzamure icyubahiro cy'Imana. Mucurange neza, mucurange namwe muze mushaka, mucurange neza. Tuzamure icyubahiro cy'Imana, bitumara tutangire umwanya wawe. Tuzamure icyubahiro cy'Imana, amase mureke kandi mwebwe muzamwiruka mwishire mu muhanda, muzamwirinde za ngoto, ariko abandi bo nta mpamvu muzamwisha mu muhanda.
Imana ikerekana gahunda zose wabisabikwa muri kazi kinacho data rakivuze tuzamura icyubahiro cy'Imana Imana ibahereze umugisha aba nuko muza mutwaganya guca mukabyina mugatwaganya mugatwaganya ntimutsindwa n'ubwoba nibwo bumaze abantu bagusubira winjize bagusubira igumbe unani bahari mureke dutara n'ijambo nishaka rishikiriko bagudunda witonda n'urundi
tuze kwicara. Mani bake. Haleluya. Toppe la merce, c'est la pace. Oh, c'est la marine. Double, morite. Turaje kubaho mwanya. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Uri kuko uno murimo ndakubwiye uyu murimo ugoye. Abantu benshi ntibazoguterera inoni ngo wakoze. Hoya ni Imana gusa. Mumpere Imana amashyi menshi.